Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno tini tang salo mangpili kasai phaikha Korbuk RD block bai khopjak Akakma kamini simi Korbuk hati hayakaba Santi Bazar hati thangwi paio. Phiyaba lama hamyani bagwi malkhung tei lukurok himbotok khlai manya. Chongmari phaio, chongmari thango. Phiyaba Tiprasarokni jwngjal, Tiprasarokni tongthai jaga khe haino wngsinai hinwi kamini lukurok kha khamjak. Thangnai 25 hapang khalangwi thangphuru bo mungsa naharmung kwrwi. Phiyaba chongmari kwplai khaiwi tubukha. Phiyaba borokni bisingtwibo tabukbo mungsa naharmung kwrwi kho hinwi kamini lukurok kha dulaikha. Aboni bagwi khoroksa takhuk kok kwcharkha, hapang khai tongnai tei TTADC hapangni bwkhaktwi phai naiphaina bagwi nai tongdi Mukumu TV. Jotono sani chumui khe bosi tini chwng naimi, chini Akangma to Korbuk thangma lama o. Oke, Korbuk RD block tei Pekhor RD block ni lama naigadi obosta. Chini chwng son of soil rok je chwng tongmo, chini mkung bara ni jaga khe ei obosta. Naigadi bodi cholar moto chwngya. Prai bodi khe protek rasta 10-5 meter, 20 meter akheno chini lama. Armi jotono chini ADC haphangni montri rokno, tre rajya sorkarni montri rokno kabo bo lamano oti sotto nang snam rimai khe hamnai hiye. Karon khe bodio onek chini bazaro cholachol ongnai rok nangma tongo. Korbuk bazar thango, jang Baikhora thango, Santi bazar thango. Armi please nano request kheo. Oti sotto bo PWD ni hoite pho chuno tang ri phai khe mosto khe hamnai hiye. Ang no jotono kabo, hambai jotono.